Wait, wait, wait. Did I just see that bastard son of a bitch? My Best Cooking Challenge Reward for Passion. Big Brother is rated 18. Ah, omo, see my face. No go rub white powder. Which white powder? I don't need any white powder like this. Wait, wait, what's that his name? Terry Kenny, that guy wey dey beg money, abi wetin be him name? Wait, shift, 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 make I sit down. Like, ah, God, God, God. Even my, God, Jesus, this boy get mouth, still dey go live video, dey talk, say I dey do drug. I be go wan punish your life. You hack my Samsung, you initiated me to drug. Everybody knows I don't do crack. Are you mad? See this bastard go live video, even block me, I go your other live. See, oga, I no dey do makeup. I no dey do makeup. See my lips, na only pink lips. See me, see my, anything wey you beat me, see my body. Are you mad? See this pussy sucker. See, people should pass my information to him. Number one, you no fit afford AirPod. You stole my AirPod. See, if I wan start with you, dem no born you yala here well. See, even in that crack video where you go sef, you dey implicate yourself. You, number one, I gave you my password to my Samsung. You hacked into it. Shebi you wan claim sense. You and those your friend Pedro, when e start, eh? When I start with una, see, I don see this message na my last message for una. I don say na be Yahoo boys wey no get, wey dey find woman wey una go. You dey tell me say you dey ask me whether na the life. See this bastard. Are you serious? Go and ask about me, my other hotel that I stayed. Are you serious? They even bring the drug come, I dey sleep off. Yes, make we see, make NDLEA come arrest me and you, make me and you know. See this stupid Terry wey dey suck toto for a living. You still dey with your friends, you no get shame. You still dey squat with your friends, dey talk. See, if dem born your papa well, release that video. Na me do that video myself for my Samsung because say you hack am, abi. If dem born you well, release the video. This is my real self. After you still punch me, everything wey you do to me, your spiritual thing, even as you wan take collect my shine, you and your friends, I wan take use me do una Yahoo business. I no wan talk. See, I've had enough of all you people's nonsense. You dey suck toto, why you never see suck all the celebrities toto make dem blow you? See, stupid idiot dey talk. If dem dey talk, you Terry, you go come and dey talk. Abi make I begin dey start your matter. As I wan let this matter die, you wan make we start? Oya, that video wey I hold that sick head, wey I hold that stare, you release am. If you no release am, you enter jail. Shebi you dey threaten me say you get videos, abi? You release am o. If dem born your mama well, that your mama wey you dey claim say na your mama wey be rich, if dem born am well, release the video. Then you come know wetin dey call assault. I go know say I go school. I know wetin I dey do. See this bastard. How many times I post you make dem come carry you? Abi you no dey get shame? I post you say I no dey do again, make dem come carry you next boyfriend. Shame no gree make you run. Abi you no dey get shame? When I post you, I post you say you be my boyfriend. You dey mad. You know how many boys wey I dey fuck on a norm? See this stupid Terry. After you've hacked my massage account, because say I send am in for that Samsung. I no blame una. Na una hack my 5,000 WhatsApp message, I no talk. I go your live video dey insult you, you get mouth talk, Terry, I no blame you. You tell me say I get fan. Yeah, na my business page, I take dey follow you talk. You get only 25 people wey dey watch you since 2016 wey don dey start to suck Miss Joy freshness toto. She post you, tag you. She get hundred and something thousand followers, she no blow you. You dey find who go blow you. You go old. You go suck toto, suck toto, suck toto, suck toto, you die. You dey craze. Na my 6 million wey you get for Bitcoin, only one problem wey you go get, all the money go comot. You dey use juju make I come dey spend money for you. Na you give me money. Which kind stupid thing? The boy even get mouth dey talk. Dey mad. You blow my eye finish, I leave you. I post your picture, I no release your number. You know, you still dey talk. Oya, me wey you carry go police station, why police no arrest me say I dey do crack? You wan dey talk? You wan dey talk? You do crack, you dey do crack for hotel, think I take dey fuck. Your prick no dey stand, I still dey warn you. You dey get mouth take dey talk. See, if I start with you, I swear, NDLEA go carry this our matter up. Imagine the nonsense. The bastard still get mouth. He dey with him friends, dey talk. People dey go there, go dey talk, call am Susie boyfriend. I dey mad. I dey know if I dey date guy, I no go put the guy say your boy, you bitches come and take your boyfriend. It was a fling. I keep telling him that you cannot buy my love. You dey suck toto, you buy toto. You suck the toto, suck the toto tire. I don tire for you. Make I go, na problem. Which kind wahala be this? I dey pack my things. The next day, oga dey beat me. Oga, you dey beat me, na you buy my toto. Like, this issue is becoming annoying and it's becoming, as in, I just dey para for where I dey like this. As I no want make your own issue be, I don't just want your issue to be among my problem now. Terry, or kiní kan wey you call yourself, if you no release that video, eh, you and your friends na go run for jail. That video sef, I get am. The video na me wan this send myself, I video am, put am for my phone. I know why I video am, because I wanted the least to happen. That video you're claiming you have, you hacked into my Samsung and you are a thief. I have your number, I have all your, you blocked my main page. You think you block my page? See, make una video this, record this thing, give am. See, make I even off the comments. I no wan give una im Instagram handle because you know why? The boy has been looking for fame. You cannot get that fame from me. Imagine the stupid boy. He blocked my own account. I use this Suzy Mas Official Solution 22 page to follow him, and he's there ranting nonsense. You beat woman on top her toto, e no do you. You still dey open mouth dey say na drug na dey take. What has drug got to do with you beating up a woman or you hacking my account? Like, see this stupid boy, you don't even have, you're so silly, you don't even have, see, the last time I checked, I dey even dey smoke for my live video. If I wan smoke the crack now, I go buy and smoke am because I am smoking it in my house and I don't consume no less than small quantity, not like people that consume a lot. Are you mad? You dey use juju my take my money dey buy drug, you dey craze. Number one, if one man dey spend money on top you, na you give me money. Imagine this, all these Yahoo boys wey no dey get shame. You wan dey use me dey shine for your Yahoo business or for una occultic group. Una dey craze. Which kind nonsense? Imagine, you dey get only 27 people dey view you. You dey tell me say because I be celebrity. Wetin make me celebrity? Oya, dey flaunt your body, make I see how many people go fit come follow you. People know say I get stretch mark for my body. You even try to give me sports, try to cost me so many things. Imagine you beating me up, make I blind. No be enviness? Shame unto you and your wife you get married to, because they will suffer. Shame on you. Shame! You're not ashamed of yourself. Im friends dem come even dey there, dey tell am say na Suzy Licious. You see you, Pedro. See all of una, make una ready for me. Shebi your friends dey gather, dey talk shit. No worry. See, I no do makeup o. I no dey do makeup. You try blow my eye. You try everything make you do me. See, I no dey do makeup o. I no dey do makeup. Na my face be this. But Terry, you just mess with the wrong person. I bin wan forget your matter, make you carry your bad luck, your witchcraft and witches and wizard coven, because I know say you be their member. On a norm sef, if I begin dey reason your matter, all of una without your friend, I go use una number burst your house. You do fraud for a living. Me, I do a legit. Even though I sell my body, you dey suck woman, you dey suck old women on the norms. Dem dey pay you money. I no dey after that one. But no be when it comes to Suzy Licious. Come dey use, dey force me make I date you, dey mad. Are you mad? Imagine this stupid Terry. If you, as in the boy no even get shame, he go live video say make dem warn me, Lekki girls. You dey mad? I be like Lekki girl. I dey stay Ajah. I go get house for Lekki, make I for hustle, you dey craze. Who no know my story dey mad? I dey fear this bastard. He had the effrontery to go to his live video. Guess how many people are watching it? Just 20. 20 motherfuckers. You beat woman. And number one, you raise am, beat woman. Because say she wan leave you. On top my toto, I be wan come outside dey show people proof. No be my toto make you beat me, dey mad. See this God forsaken woman wey God don swear for your life, you go dey suck toto till you die. No worry. Me and you go see wetin dey sup. See, I don't care anything because you think say you don kill me. You wan be dey use me. I dey pack my bag on a Sunday morning. You claim say you love me, I say make we go church. No be on Sunday you beat me. See, e be like say you wan make I open my eyes. Number one, try anything again. You and your people, dem don collect everything for my Samsung. Collect all those my WhatsApp messages. Collect everything. That was the same thing people did to me last 2 years ago. I still moved on with my life. Now they come, they carry love, love, they enter. Number one, you have already stained my name, called me so many names and everything. I still live and make it go. But you see this man, this issue, eh? If you never release that video, if you don't release the video, I am daring you now. Terry and Abi wetin be your stupid Benin name? If you no release that video, you see wetin go happen to you. You gats release that video. That video wey you say I dey smoke crack. Na me do the video myself. I hold am, I no smoke anything. I hold this thing, do am myself. But if you no release am, then you go see wetin me and you go do. I get all your proofs. Unless say you hack into my iCloud. You broke my iPhone, I no talk. No worry. They don send you come. I go send you, package you, go back to them. Una dey mad. Una wan come dey use me dey shine for street, una dey craze. No, say na, ah, God. Imagine, go even hack my Instagram. You no dey shame. You hack my business page. Everybody know I've been updating Suzy Masuz. You still hack my page. This bastard dey tell me say you no hack me. Dey talk rubbish. Who again get my password if no be you? I be wetin una dey do for there, no be fraud. Me, all of your friends still dey suck toto. Everybody know say toto business, you dey suck toto na normal thing. Go dey suck am dey go, na you dey craze. But see, no use your own cut for my own. Do not you dare, do not you dare try to come and hack any of my things again. As I don dey flash this Samsung, I dey start my life again. Na warning I dey warn you. I leave you say you beat me, go. Because say, make I put am say na normal thing wey fit sup. Because I really deal with you well well. You know wetin you do. Make we go Heroes, go dey ask. Even when I take pursue you comot for my room, say I no dey do relationship. I carry back for your presence, you dey mad. You dey craze, Terry, you dey mad. I don pursue you comot for my room. Say which kind stupid thing be this? Abi I come Lagos to come do relationship. Imagine the bastard, you no dey even dey shame say you call yourself girl. Girl wey you call yourself person boyfriend, dem pursue you comot for room. Make we go Heroes, no go reason your matter. You dey go live video dey talk, make dem dey follow you. You think say everybody is after you sucking their pussy. You are, see, eh, go, devil never start with you. Dem be wan use you for me, abi? Dem wan use you for me. But no worry. I go package you back, go give them, you and your people. Read my lips. I'm ready for you all. You even try to use me, kill me spiritually. All the bedsheet wey we use when I come Benin, where you put am? See, no let me reason your matter. If I reason your matter, eh? If I reason your matter so, Instagram go come, dem go log me and you out for Instagram. You collect my Suzy Masuz, but I come collect Officer Suzy 22 wears. Come collect this one. Una don report me, report me, dem block me. Wetin I do? Nothing. Dem don block me like that for my other account. What did I do? Nothing. Na me be the only girl wey dey Instagram. You dey mad. I don't mind dey post girls wey you don suck for my presence. Are you mad? How will you even beat me? Who gave you the right to even lay your hands on me? Even though I'm doing drugs, is it your money? Like, Nigerians, eh, I no dey actually understand, but no worry. You see that video, eh, you will release it. That video, I made it in my Samsung, and I know why I left it there. I made that video in my Samsung. Even, see, to tell you I'm a very real ass motherfucker. See the stupid idiot wey dey try cover im nyash. You even go, I no carry any man fuck the man, you dey mad. I still dey update, dey follow you dey chat, still send you money, you still get mouth to come outside dey talk. See this stupid Terry. Terry, you dey come outside dey talk. Oya now, we go start this talk. I go begin dey show proof. Your nyash, I go open am. Since no wan respect yourself, you dey ask Suzy Masuz. You wan use me buy Benz, you dey mad. I dey open nyash for my Instagram, na you make me dey open am. As in, I go trek finish dey dance. I built that account under 1 month. The boy just collect am. Change everything, 'cause I dey try use the email, collect the thing back. They tell me that the email is already used. You know, just me no say pay me. Okay, I don still free your matter. You still beat me, I free you. You tell me say the next thing you chat me up say until I go see my video of girls sucking me. Is it new? Na new thing say girls dey suck my toto. You dey mad. See this bastard dey talk. Na new thing. Abi you no dey suck old women toto? Tell you what, no be me dey suck them, na dem dey suck me. To tell you say I fresh die. I fresh die. Dem full my DM, no be go come. I get make people wey even suck am, suck am. Now the thing, as even though you dey talk say, if I open am, you fit come and come suck am, you dey craze. As in, this boy say they wan make me dey mad. See, eh, I go leave this matter for you. But if dem born you and your clique well, no una come hack any of my accounts. If dem born you well, release the video. If dem born you well, release am. Na me, Suzy, dey yarn. Dem born you well, Terry, release the video. Mimi's Boutique, shebi you go there, go dey laugh. Na God go punish you. Mimi's Boutique, na God go punish you. You go there, go dey laugh. This I no see you now. All of una wey be fake friends, na go there, go dey laugh. The boy dey talk. All of una wey I see there, na thunder go pour fire una. Comment anything you wan comment. I'm not watching any of you, but thunder will fire all of you that have been going there to laugh. And people will be a victim of domestic violence. Rubbish. Imagine the nonsense. The nonsense. They come dey carry my account. They carry my account. Wetin the account do you? Idiot. Son of a bitch. Rubbish.